ah guarda qui che bella donna dai dai senti quanto vuole due coca dai ma c'è un po' schifo boh scusa sono il lattino dai ma dai che invece di toccarci ce la buttiamo dentro così prendiamo la coca o un po' d'acqua dai guarda senti un po' quanto cazzo costa how much in dollaro eh no no aspetta un dollaro due un dollaro due un dollaro due ce la facciamo io non ce l'ho un dollaro adesso vediamo per la storia del primo facciamo la foto ok ok facciamo foto un bel sorriso fammi vedere il sorriso fammi vedere il sorriso ah che bella io un dollaro non ce l'ho eh fresca eh più fredda più fredda vai vai non è freschissima però eh eh Italy Italy la portiamo in Italia signora è qui qui è qui qui è